Дунейы бирӕ бӕстӕты дӕ куы зоной, дӕ фенынмӕ ӕмӕ дӕм байхъусынмӕ куы бӕллой, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, тынг ӕхсызгон ӕмӕ ӕнтыстдзинад у. Ӕви нӕ? Ӕви дыл уый уӕлдай хӕс ӕвӕры? Уый нӕ зонын, Хуыцау мын ӕй нӕ бавзарын кодта. Цымӕ нӕ абоны уазӕджы амондджын схонӕн ис? Зонынц ӕмӕ йӕ уарзынц бирӕтӕ. Йӕхӕдӕг та удуӕлдай уарзы Ирыстон. Фӕнды йӕ адӕмӕн исты хӕрзты бацӕуын. У хъуыстгонд, йӕ ном ын алчидӕр зоны. Фӕлӕ йӕ цардвӕндаг ӕмӕ уыцы хъуыстгонддзинадмӕ фӕндаг ӕнцон уыдысты, уый йӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны. Цымӕ нын йӕхи нӕ басусӕг кӕндзӕн, уый базондзыстӕм. Абон уазӕгуаты ӕнхъӕлмӕ кӕсын Готойты Иринӕмӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, Амага Готтимӕ. Мӕ уазӕг фӕзынди. Амага. Мӕнӕ Амага дӕр. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Ӕз дӕм ӕнхъӕлмӕ куы кӕсын. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Дуар ӕхгӕнон. Куыд бахӕццӕ дӕ Амага? Тынг хорз, тынг хорз, бузныг. Зонын ӕй, Хуссар Ирыстонӕй цыддӕр тӕккӕ. Нӕ бафӕлладтӕ фӕндагыл? Нӕ, тӕхгӕ мӕм кодтон, тӕхгӕ. Уый мын тынг ӕхсызгон у. Ердӕм кӕсын, кӕсын ӕмӕ та радон хатт ахъуыды кодтон. Амагы сӕрмӕтты ус-паддзахы ном. Готти та бирӕ зындгонд адӕм хастой, уый италиаг кардиналты, актрисӕтӕ, мӕхицӕн дӕр ма сӕ рафыстон, аивӕдты историйы педагог, бинонты хицау, шахматист. Ды баиу кодтай дыууӕ зындгонд номы, Амага ӕмӕ Готти. Ӕнцондзинад дын хӕссынц, ӕххуыс дын хӕссынц, уыцы ном чи хаста, уыдон? Афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕппындӕр италиайнаг мыггагӕй мӕм ничи ис, дӕн сыгъдӕг алайнаг, ирон чызг. Амага, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды зӕгъын уыдис паддзах, ирон паддзах, сылгоймаг, фидар, хъаруджын, рӕсугъд. Мӕ мӕ мыггаг та у Готойти. Мӕ афтӕ фӕсарӕнтӕм арӕх гастроль гастрольтӕ кодтон ӕмӕ фӕготойти готти кодтой. Мӕсты ахъуыды кодтон, мӕ мӕ ном мӕ мӕ мыггаг у афтӕ куыддӕр иу кӕны ирон культурӕмӕ европейский культурӕ ӕмӕ мын афтӕ алы хатт дӕр мӕн усы хъуыды ис Амага Готти ирон культурӕ фӕсарӕйнаг культурӕ, европейский культурӕ афтӕ иу кӕны мӕ мын ӕнцондӕр у. Ер Амага уыди ус-паддзах, дӕхӕдӕг ӕй куыд загътай, ахӕм фидар, уӕндон, ныфсджын. Дӕумӕ уыцы миниуджытӕй исты хӕццӕ кӕны? Растӕй зӕгъын, уый. Цытӕ сты? Схъӕр ма нын сӕ кӕ. Амага уыди зӕрдӕхӕлар сылгоймаг, фидар, хъаруджын ӕмӕ мын уыцы миниуджытӕ тынг ӕххуыс кӕнынц сценӕйыл дӕр. Сценӕйыл лӕмӕгъ куы уай, ӕмӕ дӕм хъару дӕр куыннӕ уай, ӕмӕ дын хыз дӕр куыннӕ уа, уӕд дӕ бон бындӕр ницы уыдзӕн саразӕн. Ер сценӕмӕ куы рацӕуыс, уӕд дӕхи паддзахӕй ӕнкъарыс? Ацы минут, ацы сахат, ацы зарӕджы? Нӕ. Нӕ. Сценӕйы мидӕгӕй дӕхи хатай фидар, фӕлӕ хъуамӕ равдисай ирӕн кӕмдӕр къӕмбойдӕ равдисын Мӕнӕ ахӕм героиня Тоска, кӕмдӕр Манон Леско, мӕн паддзах дӕхи куы вдиса, уӕд дӕ дари дӕр нӕ росӕвдисдзӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дӕхи хъуамӕ дӕ репертуармӕ гӕсгӕ дарай, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Ердӕм кӕсын ӕмӕ ахъуыды кодтон, цымӕ зӕгъын, сывӕллонӕй та куыд уыдтӕ? Ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрыфтыди, дӕ интервьютӕй иуы афтӕ дзырдтай, ома музыкалон бинонтӕ уыдыстут сымах дӕр, дӕ мад дӕр музыкӕмӕ ӕмхиц уыди, Ӕмӕ ды музыкӕмӕ уарзондзинад уыдонӕй райстай, ӕви дын дӕумӕ гӕсгӕ ӕрдзӕй лӕвӕрд уыди дӕ курдиат, ӕви лахуыр скодтай? О, мама уыди зындгонд музыкант Ирыстоны. Куыста бирӕ азты Галаты Барисимӕ. Мӕнӕ нӕхи националон музейы дӕр ис йӕ мӕ мады ирон дарӕсы. Йӕ къам. Йӕ къам. О, мӕ мын тынг ӕхсызгон у. Кӕй нын ссардтой йӕ ном мӕ мадӕн, мӕ фӕлӕ уыди тынг уӕздан, сӕрмигӕнӕг сылгоймаг. Мӕ уымӕн нӕ уыди ахӕм ӕмбарындзинӕдтӕ нӕ уыдис, мӕнӕ ӕз дӕн стыр стъалы, мӕнӕ ирон культурӕн куыста, куыста, куыста. Стӕй сывӕллӕттӕ, бинонтӕ уӕддӕр рӕстӕг нал уыдис сценӕмӕ рахизын, фӕлӕ тынг фӕндыдис хӕзоры кӕстӕр сывӕллон мӕ хотыди мӕнӕн ис усы талант ирон культурӕрдӕм азила. Фӕлӕ тынг уарзтон гыццылӕй спорт. Мӕ фарста мын байстай. О. Ӕмӕ уый мамӕйы та нӕ фӕндыди, цӕмӕй спортӕй архайай? Нӕ фӕндыди спорты сылгоймагӕн дылам хуыздӕр музыкамӕ сӕн у, кафджытӕм сӕн у, дӕхи дам сӕмӕ моры спортыл тынг мам от йӕ зӕрдӕ рысти, фӕлӕ тынг нӕ хъызт, ну фӕндыди мӕ спорт, бурти фӕстӕ ралидз-балидз кӕнын, валиау гӕпп кӕнын, дӕргъы гӕпп кӕнын. Ӕмӕ фылдӕр спорты цавӕр хуызӕй архайдтай? Скъолайы фӕдмӕ архайдтон ахӕм спорт ис ерын дӕр гандбол. Ага. Уӕд парахат нӕ уыди, нӕ уыди парахат. О, ӕмӕ дӕ мады куыд фӕндыди, цӕмӕй заргӕ кодтаис ӕви музыкалон инструментыл цагъдаис? Ӕви кафджытӕм лӕвӕрдта дӕу? Заргӕ, заргӕ, о, заргӕ фӕндыдис. Гыццылӕй семӕн дӕр тынг уарзтон уырыссаг адӕмон артисткӕмӕ хъусын Людмила Зыкина йӕ зарджытӕ. Мӕ мӕ хъӕлӕсмӕ хъуыста мӕ мад дӕр мӕ йӕ зӕрдӕмӕ ссыди мӕ зард. Ӕмбӕрста йӕ. Мӕ ӕмбӕрста афтӕ, фӕлӕ нӕ хъуыстон. Ӕмӕ гӕйыр кӕсыс, дӕхи зӕрдӕмӕ музыкӕ дӕр цыди, фӕлӕ архайдтай спортӕй, ӕмӕ йе рзӕгъгӕ зарӕггӕнӕг не сты, уӕд ма цавӕр дӕсныйад цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Кӕмӕй ма дӕ фӕндыдаид кусын? Фӕндыдис мӕ афтӕ сон адвокат. Мӕ фыды тынг фӕндыдис, истам дын усы характер, сӕмӕй дын хорз адвокат ӕддам дӕр усӕвдженис. Фидар ӕмӕ тыхджын, нӕ? Офт, мӕ ныхас хицау дӕн. Уарзыс хицау уӕвын? О. Кӕс-ма, афтӕ ӕнхъӕл дын нӕ уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ дӕм чи бакӕса, ӕдзухдӕр уынӕм худӕндзаст, мидбылхудаг, хъӕлдзӕг сылгоймаджы, афтӕмӕй та фидар удыхъӕд. Ӕмӕ райдианты куыд загътон, ӕвӕццӕгӕн, ус-паддзах амагӕй миниуджытӕй цӕмӕйдӕр фӕхайджын дӕн. Ой, ой, тынг. Уый ӕхсызгон у. Ер куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй Амага Готти ӕмӕ музыкӕ кӕрӕдзи ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ сты. Фӕлӕ райдыдтай сывӕллӕтты ахуыр кӕнын, хъомыл кӕнын, зарӕггӕнджыты ног фӕлтӕр. Ӕмӕ ӕрӕджы конкурс «Русская песня», кӕд нӕ рӕдийын уӕд, уӕд уырдӕм бацӕттӕ кодтай Анна-Мария Пӕрӕстаты Анна-Марияйы. Ӕмӕ конкурсы азарыди рок. О. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы музыкӕйы уыцы жанр. Искуы зарыдтӕ рок? Афтӕ взонгдӕр куы уыдтӕн, ну, куы ахуыр кодтон скъолайы, уӕд адӕм хъуыстой, ме мгӕрттӕ хъуыстой афтӕ хуымӕтӕг зарӕггӕнджытӕм кӕмдӕр, мӕнӕн хуымӕтӕг зарӕггӕнджытӕ уыдысты кӕмдӕр, ахӕм ласковый май, ахӕм группа дӕр уыдис кӕмдӕр, фӕлӕ ӕз та ахӕм бинонты хсӕн, хистӕрты цур хъомыл кодтон. Кӕсын хъуыстой классический рокмӕ, тяжелый рок. Мӕ тынг уарзтон рок-оператӕм хъусын. Иисус Христос суперзвезда, Янгилонтӕ кӕм участвовали, вот. Хауд кӕм истой Янгила. Мӕ афтӕ куыддӕр мӕ тынг фӕндыди рок рок зарӕггӕнӕг, уыцы жанры зарӕггӕнӕг ссон. Фӕлӕ куы рбацыдтӕн музыкалон училищемӕ, мын загътой, бамбӕрстон ӕй, хъӕлӕс сӕвӕрынц дарддӕр, зарджы алы жанр дӕр. Ӕнтыстдзинӕдтӕм фӕндаг ӕнцон нӕ вӕййы. Ӕмӕ кӕстӕрты кой дӕр уымӕн ӕрхъуыды кодтон. Уыдис ахӕм афон рӕстӕг, ӕмӕ дӕ хъуыд иу фестивальмӕ цӕуын, кӕнӕ конкурсмӕ, Миланмӕ. Ӕмӕ дын адӕмы фарн бирӕ у, зӕгъгӕ, адӕм баххуыс кодтой. Уыцы цау, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ зонынц, ӕртӕккӕ кӕд дӕ бон бауа, уӕд радзур. Фӕндаггаг дӕн. ӕмбырд кодтой Мӕскуыйы уырнӕг адӕм аргъуантӕй иуы. Фӕлӕ уал уый разӕй ӕз ӕрымысдзынӕн иу цау. Ӕххуысагур ӕрбацыдтӕ иу хъуыстгонд адӕймагмӕ. Кӕд Родион Одиумӕ срастгӕ. Ӕххуысагур ӕрбацыдтӕ иу зындгонд адӕймагмӕ, культурӕйы кусӕгмӕ, фӕлӕ дын уый радта дзуапп, ома йӕхиуыл ӕгӕр фервӕссыди, ӕгӕр уӕндон у, нӕ? Ома, дам, мӕ бон дын баххуыс кӕнын нӕу, фӕлӕ дын ахӕм ӕлхыскъ хуызы дзуапп радта. Уый дӕ зӕрдыл бадардтай, уыцы хъуыддаг? Афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ культурон алыхатт дӕр хъӕуы ххуыс кӕнын. Абон онг дӕр ӕз ахӕм адӕмыл бирӕ фембӕлын, стыр хицӕуттыл дӕр. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ фӕриссын кӕнынц, фӕлӕ дӕр тӕригъӕд кӕнын ӕвзонг фӕсивӕдӕн. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды баххуыс кӕнын истӕмӕй, истӕмӕлттӕ скӕнвӕнын алыхатт дӕр. Зонутӕ бирӕ конкурсты жюри дӕн, афтӕ зындгонд конкурсы джаз, music parking ащазмӕ департамент культуры бакодтой жюри. Мемӕ ӕвдысты зындгонд стъалытӕ дӕр, шоу-биз, Нодар Ревия, Селим Аллахьяров, департамент культуры. Ну, зындгонд адӕм мемӕ жюри бадтысты. Мӕнӕ мӕ бон уыдис сабыргай сбадын, афтӕ бадтаин, мӕ мӕхицӕн жюри улӕфыдаин. Ӕвзӕрстон, чи сӕ мӕ зӕрдӕмӕ, чи нӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ ирон не рбадтӕн. Ӕз афтӕ сразу дӕр мӕ фадат фӕцис, ма азырдтон Хуссар Цӕгат Ирыстоны дом творчества, детский дом творчества. Там рарвитут мын талантливый лӕппу чызгуа, рарвитут мын взрослый дӕр ко, уӕддӕр уӕддӕр мын рарвитут. Ма уи нӕ сын фӕвӕй фадат, кӕм фӕндаггаг ӕхса, кӕм кӕм фӕсӕрой. Бирӕ хатт ӕз хурс хӕзары сӕрӕн Мӕскуыйы. Мӕ никуы атих кӕнын Ирыстонмӕ сывӕллӕттӕ ракӕнын сӕ кӕйдӕрты мӕхимӕ сӕрынмӕ рашӕут. Мӕ сын нӕ бон куыд вӕййын байда? Афтӕ нӕ зӕгъын сын баххуыс кӕнын иуылдӕр. Кӕм сӕм хъӕуы, сӕм фӕкӕсын байдон. Фӕлӕ сӕхӕдӕг афтӕ тынг уарзынц Ирыстон, афтӕ тынг. И мӕ афтӕ имӕ бакусӕм, нӕхи мӕ размӕ мӕнӕн стыр бынат дӕр гран-при ӕрхӕсс. Хо. Мӕ мӕ фӕнды тынг курӕг дӕн нӕ культурӕйы министртӕн дӕр тынг фӕнды мӕ зӕгъын, нӕхи сауӕдӕн дӕр зӕгъӕм. Тынг лӕгъстӕ кӕнын мын нӕ фӕсивӕдмӕ фӕкӕсут. Ӕз уӕм куы ныффыссын, мӕ мӕм куы фӕзурон, уӕд ӕз мӕхи тыххӕй никуы фӕфыссын байдон. Ӕмӕ стӕй райхъуысын байдон стыр международный СМИ-тӕ, мӕнӕ Мага Готти, мӕнӕ Хъӕусы Ирыстонӕй акодтон мӕнӕ кӕдӕй фехъуыстат Камила Кусова дӕр хо акодтон нӕ мӕнӕ Славянский базары дӕр зарыдис. Мӕ фӕкӕсын хъӕуы, кӕм Туркмӕ кӕнын байдам сидзӕр сывӕллӕтты конкурсмӕ дӕр. Сӕмӕ хъуамӕ мах тох кӕнӕм фӕндаггаг ӕхсайы тыххӕй. Мӕ мын хай вӕйдзӕн. Ирын нӕ фарсмӕ кӕсы республикӕтӕ уыдон кой кӕнын дӕр мӕ нӕ фӕнды. Мӕнӕн ис нӕхи Ирыстоны интерес. Мӕ ис мын уыцы фадат нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ талантливый молодежы, нӕ фӕсивӕдӕн ракӕной Мӕскуыйы конкурстӕ, кӕм ма дарддӕр змӕлы ма сын уа возможность сӕхи равдисын. Ам бадынч, мартӕ зӕрдӕрисгӕ сӕмӕ хъуамӕ ӕвзонг фӕсивӕд дӕр. Афтӕ загътай, ахӕм цаутӕ, мӕнӕ кӕй радзырдтон, ахӕм цаутӕ цалдӕр хатты ӕрцыди дӕ царды, ӕмӕ ахӕм уавӕры куы бахауыс, уӕд дӕ тыхджындӕр кӕнынц, ӕви дӕхицӕн афтӕ фӕзӕгъыс, ӕз афтӕ нӕ бакӕндзынӕн, ӕз ахӕм нӕ уыдзынӕн? Тох кӕнын дарддӕр, кӕнын байдайон дарддӕр, кӕд мӕн афтӕ мӕ зӕрдӕ чи фӕриссын кӕны содемаг, нӕ баххуыс кӕнӕм. Ахӕм адӕмтӕ мын афтӕ зӕгъын чи нӕ кӕсӕн сӕ бон у баххуыс кӕнын. Мӕнӕ тынг стыр фестивалтӕ кӕмдӕр фӕсарӕнтӕм хъуыдыйасӕн хъуыдис ирон костюмты ирон нӕхи костюмтӕ равдисын, кафт босӕттӕ кодтон, националон костюмтӕ босӕттӕ кодта, фӕлӕ не ссардтам фадат дарддӕр осӕн. Афтӕ куыддӕр стӕр адӕм фӕзынын байдыдта, фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй уӕлдӕр фадат кӕмӕн ис, нӕхи сӕд уыдон ӕххуыс кӕнын. кӕной. Ер дӕ алыварс та фылдӕр цавӕр адӕм ис, хӕларзӕрдӕ ер ӕххуыс чи кӕны дӕ хуызӕн кӕстӕртӕн ӕмӕ дӕ фарсмӕ чи ис, уыдонӕн, ӕви йӕхи чи аиуварс кӕны, ахӕмты? Йӕхи чи аиуварс кӕны, уыдон виппалиги фӕтаровӕнч мӕ фарсӕй, фӕлӕ мӕ алыварси тынг курдиатджын, тынг хӕларзӕрдӕ ахӕм адӕм сӕхимӕ мӕ ӕлвасынц ӕмӕ мын хӕйдӕр стыр тых дӕтты. Фӕлӕ уӕддӕр цард цӕуы, кӕмдӕр ивддзинӕдтӕ йемӕ хӕссы. Ӕмӕ куыд аивта дӕ цард, зӕгъӕм, хъуыстгонддӕр куысты уӕдерынмӕ? Куыд нӕ зӕгъон, афтӕ кӕй хъуысы номы, уӕд адӕмы фӕндын байдайы, чидӕр йӕ ныфс нӕ хӕссы мӕ фарсмӕ базонгӕ ӕввахсдӕр. Ӕз ууыл кусын, цӕмӕй мӕ фылдӕр зоной, мӕ фылдӕр кусӕм имӕ. Мӕн уӕд мын мӕ сӕрды ивджысты, мӕн фӕнды кусын. Ном, ном махӕн мӕ номӕй хаттӕй-хатт фсӕрмы дӕр фӕкӕнын. Куыд бирӕ рӕстӕг ссӕуы, афтӕ, афтӕ мӕ куыддӕр фӕнды номыл кусын дӕр нӕ, фӕлӕ кусын Ирыстоны номыл. Ном скодтон, ерынтӕ мӕ фӕнды Ирыстоны номыл кусын. Фӕлӕ мӕ хъӕуы тынг ххуыс. Йер зӕгъӕм цавӕр? Цы бакӕнын дӕ фӕнды мӕ дӕ цавӕр ӕххуыс хъӕуы? Афтӕ куы бахатын нӕ ирон адӕммӕ, ӕз нӕ хатын иннӕ нацитӕм, нӕ бахатдзӕн уырыссаг адӕймаг мӕнӕ ирон культурӕн баххуыс кӕнут, мӕнӕ ракӕнон, мӕнӕ конкурсмӕ райтыхӕмӕ. Мах ӕвдисӕм ирон сывӕллӕтты курдиат. Мӕ мах нӕхӕдӕг куы нӕ баххуыс кӕнӕм, иннӕ адӕм нӕ баххуыс кӕнджысты. Мах кӕрӕдзи хъуамӕ фӕхӕссӕм. Мӕнӕ зинӕдты ӕз дӕр куы сыдтӕн мӕнӕ фӕсарӕнтӕм куы сыдтӕн Италиямӕ, Миланмӕ. Уӕд мӕ куы нӕ баххуыс кодтой, куы нӕ ирон ӕргъуаны адӕм. Уӕд афтӕ зуармӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ нӕ сауджын Абон мӕ фӕнды, абон нӕ фарсмӕ нал и, фӕлӕ мӕрдты рухсаг уӕд, махӕн иу стыр зиан у нӕхъӕн Ирыстонӕн. Бестауты Георги нӕ фарсмӕ кӕй нал, ирон адӕмӕн тынг стыр хӕс уыди. Мӕ загъта, мӕнӕ нӕ хойӕн ис ахӕм хабар, мӕм куыд фӕкӕсӕм, Мӕ ничи фӕхӕлӕг кодта хуымӕтӕг афтӕ адӕмӕг. Мӕн ӕмбырд кодтой Наргъоммӕ чи сӕ ус адӕм, фӕндаггаг ӕхса. Мӕ Италимӕ куы атахтӕн, уӕд мӕн ист афтӕ хъуыды кодтон, ӕз куыд хъуамӕ ӕрцӕуон Ирыстонмӕ, мӕ сын куыд хъуамӕ зӕгъон, мӕ бон ницы сси саразын. Мӕн уыдон дӕр стыр тых радтой. Адӕмы фарн бирӕ у. О, кӕрӕдзимӕ кӕсын, кӕрӕдзийӕн хъӕлӕккод кӕнын. Ис ирон ахӕм ӕмбисонд нӕ фыдӕлтӕ дзырдтой, мах кӕрӕдзийӕ ницы дарӕм. Лӕгдзинад йеддӕмӕ, мӕ уыцы лӕгдзинад куы никуы фесӕфа, не хсӕнӕй мӕ фӕнды алорхайын. Ер конкурсты, фестивальты, алыхуызон ерысты дӕ къухӕн тырсдзинӕдтӕ фтын куы райдыдта, уӕд сыл дӕ мад, ӕвӕццӕгӕн, тынг цин кодта, нӕ? Уый ӕппӕтӕй тынгдӕр фӕндыд, цӕмӕй зарӕггӕнӕг суай. О, ӕрыййӕфта йӕ мӕ мад. Мӕ хо... Ныр нал и? Нӕ. Хатыр. Риййӕфта, риййӕфта мӕ мад тынг фӕцин кодта. Фӕстагмӕ мын афтӕ гыццыл рынчынгонд уыдис, фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр мӕ хорздзинӕдтӕ, ме нтыстытӕ дзинӕдтӕ мын кодта экрантӕ. Мӕ концертты хорздзинӕдтӕм куы хъуыста, газетты куы фарста, уӕд ын уый уӕззау низӕй рынчын уыдис, иу ын йӕ сӕр дарддӕр кодта. Мӕ ӕз дӕр тынг архайдтон мӕ мадӕн йӕ сӕр дарддӕр кӕнынмӕ, ӕнӕниздзинад лӕвар кӕнынмӕ. Ын лӕвар та кодтон, адӕймагӕн хос куы нал ӕххуыс кӕна, уӕд та йын мӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ йын афтӕ лӕггад кодтон, хос зӕрдӕн рухс кодтон мӕ афтӕ куыддӕр иует кодта. Йӕ зӕрдӕ рухс кодта. Телефонӕй дӕм ӕрбадзырдта исты фестивалы кӕнӕ уӕлахизы фӕстӕ? Уӕдӕ мӕнӕ мӕ фӕстаг бонты уыдис мын дынджыр проекттӕ Москвайы, ӕртӕ дынджыр проекты концерттӕ. Иу та мын уыдис зындгонд дирижеримӕ Мариинский театрӕй концерт, хъуамӕ сӕттӕ кодтон оркестримӕ дынджыр концерт. Уыди стыр проекттӕ мын уыдис мӕ мӕ мад йӕхи афтӕ лӕмӕгъ хатыдис мӕ мӕм базырдта мӕ мын афтӕ ӕрфарста мӕ шы дом дын ис афарста мӕ шы проекттӕ дын ис ӕддӕр фидар уыцыди фидар мӕн сӕ рахабар кодтон мӕ мӕ мад мын афтӕ ныхаста мын дӕттысы мадам шы фӕнды марша ды дам мын цӕхъуымӕ уышы проекттӕ сараза ныхаста мын ратерын Зашай ма ахӕм ныхӕстӕ ма кӕнӕм зӕн, кӕд дын дӕ зӕрдӕ фӕриссын кодтон, ӕмӕ дӕ дӕ хорз. Хатыд йӕ мӕ мад, фӕлӕ ӕз та нӕ хатыдтӕн. Ӕхтӕг йӕ хатыдис, фӕлӕ ахӕм мад, диссаджы мад мын уыдис. Абон дӕр дӕр йӕ ном, йӕ тынг мын нӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, уыдис мӕ мад, ис мӕ фарсмӕ, мӕ фыд дӕр, мӕ бинонтӕ, мад мӕ фыд. Мӕ куыннӕ мӕ мад фӕхъуыдис, фӕлӕ уыцы дынджыр концерт дирижермӕ фӕдзырдтон мӕ загътон, ахӕм хабар мыл ӕрцыдис, мӕ мӕ мад тынг цин кодта мӕ хорздзинӕдтыл. Мӕн дыккаг хай оркестр ирон репертуар мын алыхатт дӕр вӕййы, кӕмфӕнды мын ирон зарджытӕ зарын. Мӕ мӕ мадӕн балӕвар кодтон мӕ концерты. Мӕ мадӕн мӕ мелодис мӕ концерт дӕр. Радзырдтай йӕ залы, нӕ? О, загътон ӕй мӕ мӕ бамбӕрстой мӕ адӕм, мӕ мӕ афтӕ. Ӕхсызгон у. Йер уӕддӕр уӕлдайдӕр та нӕ фарсмӕ куы нал вӕййынц нӕ мад, нӕ фыд, уӕд сӕ цавӕрдӕр ныхӕстӕ уӕлдай тынгдӕр ӕрхъуыды кӕнӕм. О. Йер ды дӕ зӕрдыл цавӕр ныстуан, ныхас бадардтай? Мӕ фыд тынг бӕллыдис стыр адӕймагмӕ рауса. Мӕ мад сабыргай ууыл архайдта, мӕ мын афтӕ дзырдта, афтӕ, дам, культурӕ, дам, хъуамӕ афтӕ кусай. Мӕ, дам, уырыссаг культурӕ, уырысы, дам, культурӕ куыстытӕ тынг бирӕ сты. Ма, дам, дӕхицӕн уыдонӕн скод, уыдон усы адӕмы хсӕн дӕхицӕн скод кӕн, дӕхицӕн, дам, хъуамӕ саразай стыр музыкант. Ма, дам, ирон культурӕ усы адӕмы хсӕн хъуамӕ ххуыс, дам, дын кӕной размӕ тырнай, тырнай. Ма, дам, мын, ма, ма, дам, Ирыстон культурӕйӕн алыхатт дӕр ды хъуамӕ кусай. Мӕ адӕм ӕз куыд куыстон, афтӕ дӕм хъуамӕ кусай. Дӕ мын ныхас дӕтты нӕ баззайджа фӕсайронты, нӕ баззайджа уырысы горӕтты, нӕ, фӕлӕ именно дӕ хъысджын ирон культурӕ кусыс, фӕлӕ опера дӕр хъуамӕ зарай, ирон зарӕг дӕр хъуамӕ зарай, фӕлӕ хъуамӕ зарай хардыгӕй, Ирыстонӕй. Мӕ мадимӕ афтӕ кодтам ныхӕстӕ Мадӕ зӕн схъыгдары мӕ мад уартӕ фӕсарӕнты куы уон, куы журы уартӕ ласкъалай дӕ нӕ хъуамӕ дам ард ласкъалай дам дӕхицӕн зарӕггӕнджытӕ бирӕ ардгӕй дам хъуамӕ зарай. Мӕ уӕддӕр уыцы ныхӕстӕ мӕ зӕрдыл сты мӕ архайын. Царды та тых дын чи дӕтты, ныфс дын чи у? Мӕ ирон адӕм, Ирыстон адӕм. Йӕ зӕгъгӕ, иунӕгӕй афтӕ изӕрӕй аззайыс хӕдзары, уӕд ӕрхӕндӕг зӕрдӕимӕ кӕнӕ ӕнкъард кӕныс, уӕд дын тых ирон адӕм дӕттынц? Ирон адӕмыл кӕй хъуыды кӕныс, уый? Уӕддӕр ирон адӕймагмӕ куыд аныхас кӕнай, кӕмдӕр дын ныфс радджени хуымӕтӕг адӕймаг, кӕмдӕр дын цыдӕр ныхас зӕгъджени мӕн афтӕ бакӕнӕм. Мӕнӕ уый дӕр раст нӕ кӕныс, уӕддӕр куыддӕр сыхдӕр мын тынг хорз и. Адӕм горджындӕр дӕн, хорз ӕмбӕлттӕ мын и, кӕмдӕр фӕтыхсын ме мбӕлттӕм ма журын, кӕм кӕсы ӕмбӕлттӕм ма журын. Амон Ирыстоны чи, уым дӕр мӕ фарсмӕ Уырыс Ирыстон адӕми, кӕмфӕнды фӕцӕрон, мон ирон адӕм агурын. Ӕрдӕбон афтӕ загъта, йе рбарӕй уыди, ӕнӕбары уый нӕ зонын, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕймагимӕ, дам, куыд аныхас кӕнай, афтӕ никӕимӕ. Ӕмӕ та йӕ радон хатт бафиппайдтон, цалдӕр хатты, бирӕ хӕттыты дӕр мӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыдтӕн, ӕмӕ Гаготти арӕх вӕййы, хуымӕтӕг кӕй хонынц адӕм, ахӕм адӕмы хсӕн. Заводы кусджыты, фӕллойгӕнджыты, колхозонты, ахуырдзауты, студентты, ома бӕрнон бынӕтты чи нӕ бады, ахӕм. Уый дӕ миддуне ахӕм у, ӕви дӕ дӕ ныййарджытӕ афтӕмӕй схъомыл кодтой? Ныййарджытӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон. Ӕмӕ уыдоны ныхасӕй дӕхицӕн фарн ӕмӕ цин исыс, нӕ? Ӕмӕнгӕй. 2008 азы цауты фӕдыл ӕмӕ Хуссар Ирыстон хӕдбар паддзахадыл нымад кӕй ӕрцыд, уыцы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг сарӕзтой спектакль, стыр спектакль егъау бӕхты театримӕ, зарӕггӕнджытимӕ ӕмӕ Амага ахъазыд Задалескы нанайы роль. Ерман ын уый тыххӕй радзур дӕ хорзӕхӕй. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй уыцы куыст дӕ царды ӕмӕ де сфӕлдыстады, дӕ миддунейы уӕлдай бынат бацахста. Рӕдийын? Нӕ рӕдийут, тынг раст зӕгъут. Уый уыдис диссаджы роль. Дӕ ирон зарджытӕ куыннӕ зарын, ирон композиторты зарджытӕ дӕ Хӕбӕлаты Зинаидӕ, Гӕбӕраты Хилӕ, Плиты Христофоры, Плиты Мураты. Мӕнӕ ацы бӕрӕгбонмӕ мӕм разырдтой, уыдысты стыр командӕ Уырысы Уырысы Мӕскуыйы. Кӕсы кусынч стыр Кремлы адӕмимӕ. Вот ахӕм организаци сты, кӕсы стыр бӕрӕгбонтӕ дӕр аразынц, архайынц стыр бӕрӕгбӕтты. Мӕ мӕм хуынд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ ахӕм бӕрӕгбонмӕ, мӕ мӕм разырдтой. Уыдысты махырдыги дӕр художественный руководитель уыдис Тимур Мурашев. Мӕ мӕм разырдтой, мӕм загътой, мӕнӕ ис нын ӕвзарӕм нӕхицӕн, ис нӕм кастинг уажӕм Задалецкий нана. Афтӕ мын нӕ хъуыстгонд уыдис, ирон чызг дӕ мӕ куы нӕ хъуамӕ зона Задалецкий нана кӕсӕди, куыд уыди. Нӕ историйы. Фӕлӕ мын куы загътой, мӕнӕн хъӕуы ахӕм эпический героиня равзарын, мӕ мын зарӕг рарвит, дӕ зарӕг рарвит. Радтой мын зарӕг, мӕ уыдис ирон Къостайы ӕвзагыл фыст текст. Мӕ мын куыддӕр нӕ уыдис, уӕддӕр хатыдтӕн ӕй мах зонӕм Задалески дыгуры комӕй, ӕвди Задалескӕй. Мад аразырдтон, мӕ сын загътон, мӕн фӕнды дыгурон ӕвзагыл зарын. Тынг диссӕй ныххаудысты дыгурон ӕвзаг, зӕгъгӕ, уӕддӕр Хуссар Ирыстоны райгуырдтӕ, мӕ дын зын нӕ уыджен уыцы ӕвзагыл зарын. Ӕппындӕр мын зӕн зын нӕ уыджен, фӕлӕ зӕн саразӕ. Азарыдтӕн тынг зын зарӕн уыдис. Уый афтӕ нӕ хуымӕтӕг зарӕг мӕм кӕсы ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ уыдис тынг зын зарӕн. Мӕ уӕд азырдтон мӕ коллегӕтӕм, мӕ ныхам Сосланмӕ, Муратмӕ, Залинамӕ азырдтон сӕм Арикам. Мӕ баххуыс мын кӕнут, фӕдис хъӕр сӕ ма кодтон. Мӕ мын уӕд баххуыс кодтой, афтӕ разный варианттӕ зародыстӕ, мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ, афтӕ, афтӕ. Сты истори дӕр бафарстон, афтӕ йӕ образ, йӕ бакаст сӕхуызӕн уыдис, ахӕм. Йӕ бирӕ Задалескийтӕ фехъуыстон, фӕлӕ мӕ фӕндыдис равдисын именно усы дуджы сылгоймаджы. Фӕлмӕн иннӕ фӕлӕ хӕсаг алантка уыдис, сӕг паддзах уыдис сылгоймаг. Уырыссаг Владимирӕн загътон, продюсерӕн зӕн базут мӕ гыццыл, фӕнды уӕ хорзыл бакусон. Зӕгъон, бакуыстам ӕм, уӕд чысыл фӕстӕдӕр рӕстӕгыл базыдтон. Зӕн мӕ зарӕг мӕм арвитон. Арвыстон ӕмӕ мӕм разырдта Амага браво. Уӕд мӕм разырдтой, Тимур мӕм разырдта Мураш, мӕм загъта, Амага, ӕмбаргӕ кӕныс, куыд сӕйрагдӕр хайад усы спектаклы хайад исыс ды. Ды нӕ нанайы. Дӕ сурӕт. О, мӕ бакусын хъӕуы дӕ алы къух фӕтыл айстыл, дӕ сӕстынгас, дӕ куыд дарыс дӕхи адӕмӕн хъуамӕ ды равдисай мӕстнӕхи истори нӕ иу нӕхъӕн дунейы истори, аланты истори, мӕнӕ монголты истори. Мӕн загътон, Тимур сараздзыстӕм ӕй. Ӕд ӕртахтӕн Иристонмӕ, афтӕ куд ӕртахтӕн мӕ чемоданимӕ, афтӕ мӕ наррахастан уыцы репетиционный зала сценӕйӕ. Райсом дӕсӕй изӕры 12 иуӕндӕсӕм афтӕ куыстам, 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 куыстам. Мӕ мын стыр ӕхсызгон уыдис, афтӕ тынг сӕрбусыдтӕн, уый тыххӕй мӕ мемӕ сценӕйыл архайдтой нӕхи конный театр, Симд, Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль, Горец, Алан, сывӕллӕтты хор, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд нӕ зындгонд каскадер дӕр Голливуды нын куы иста Уртаты Эльбрус дӕр хайад иста. Мӕ ӕз уыдтӕн ирон алайнаг формӕйы дарӕсы. Дарӕсы уыдтӕн, мӕ куы рашыдтӕн, афтӕ сценӕмӕ. Нӕ зонын, цыдӕр тых мӕм ӕрцыдис, афтӕ уыцы дуджы мӕ ныххызтӕн сымахӕн мын уыдис. Мӕ мӕ зӕрдыл афтӕ банкъардтон уыцы рӕстӕг, фӕхатыдтӕн ӕй. Мӕ мын дис афтӕ алантӕм, ӕфсӕддонтӕм куыд сидыс уый, нӕ? Сидын уый дӕр, сывӕллӕтты куыд ӕмбырд кодтон, уыцы трагеди равдыстон, уыцы драма бантыстимӕ равдисын. Мӕхӕдӕг дӕр фӕкодтон сценӕйыл, мӕ уый стыр колорит радта, стыр зӕрдӕ архайдтон сценӕйыл, зӕрдӕ. Мӕн мӕ залы бадти, стадионы бадти 8000 зрителя, стыр уазджытимӕ, президенттӕ, фынддӕс государство ӕрцыдысты, дыууӕ Ирыстоны президенттӕ дӕр. Мӕ мын афтӕ ӕхсызгон уыдис, афтӕ хорз мӕ истой. Мӕн нӕ Задалески нанайы нӕ истой нын айстой. Мӕйы фӕстӕ зӕнӕ бамбӕрстон, стыр куыст кӕй ӕрцыдис. Фӕлӕ уый фӕстӕ абоны онг адӕм тынг цин кӕнынц. Эльбрус дӕр мӕм йӕхӕдӕг радзырдта ӕмӕ мын загъта иу диссаджы номер. Тынг мын арфӕтӕ кӕнынц мӕ мын загътой, вот уыцы эпический героиня Задалескина мӕнӕ ссыз бакуыст мӕ хъӕлӕс дӕр дам ӕндӕрхуызон райхӕлдис, бынтон ӕндӕрхуызон. Мӕ мын нӕ зонын, хуыдон бирӕ бирӕ дам зарыдта операты ариатӕ, фӕлӕ дам ам ӕндӕрхуызон уыдтӕн, ӕндӕрхуызон дам уыдтӕн, мӕ дам шы сарӕзтой дӕ хъӕлӕсӕн. Не мбарын, шы уыдис, растдӕн, зарыдтӕн. Фӕлӕ зӕрдӕ, зӕрдӕ, нӕхи истори, нӕхи зард. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ сӕ зӕрдыл бадардзысты. Ер ды та куыд фӕнд кӕныс, ацы уацмыс дӕ репертуары фӕзындзӕн ӕви йӕ зарын хъӕуы ӕрмӕстдӕр ахӕм спектаклы? Адӕймаг кӕрӕй-кӕронмӕ кӕм уыны истори ӕмӕ историон цаутӕ, ахӕмы. Хицӕны йӕ куы зарай, уӕд ӕй банкъардзӕн адӕймаг? Куыд дӕм кӕсы? Ну, куыд уын ӕй зӕгъон, мӕ репертуармӕ хаст, кӕй зӕгъын ӕй ӕрцыдис, фӕлӕ мӕ фӕнды ноджы стырдӕр сценӕмӕ рахӕссон театртӕм. Тынг мӕ фӕнды Гергиты Валерийӕ фехъуса, мӕм афтӕ кӕсы тагъд рӕстӕджы хъуыстгонд ӕрсӕвджын маэстромӕ дӕр, уый тыххӕй мӕ у тынг хорз роль сцена. О. Мӕ фӕнды усы Задалескина Мариинский дӕр ӕрвдыстӕрсау. Большой театры дӕр уым дӕр нӕхи адӕм кусы. Уӕдӕй ноджы фылдӕр адӕм базондзысты, нӕ? Ӕмӕ фӕнды, фӕнды. Афтӕ нӕ ныххуыс, афтӕ аю мӕ сами бӕллиц, нӕ? Бӕллиц, о. Ирыстонмӕ куы ссӕуыс, уӕд ӕппӕты фыццаг цы бацагурыс, кӕдӕм ацӕуыс, дӕ зӕрдӕ кӕдӕм фехсайы? Мӕ сыхӕгтӕ бӕрӕг кӕнын. Ме мгӕртты, мӕ хиуӕтты. Афтӕ гыццылӕй кӕмыты уыдтӕн, уырдӕм мӕ зӕрдӕ ӕхсайы, абадын, мӕ сыхӕгтимӕ фӕхудӕм, фӕмысӕм. Мӕ ме скъолайы мгӕрттимӕ ӕмбырд вӕййӕм. Ирыстоны мӕ фӕнды фылдӕр сӕрдыл хъуыды кӕнын, сӕрдыл журын, цин кӕнын. Мӕ куыст у куыст, фӕлӕ мӕ куыст ӕз сӕрды мидӕг нӕ цӕхӕтджы кӕнын. Амага Готти рӕсугъд ӕрыгон сылгоймаг. Ер дӕхи сылгоймаджы амондӕй хайджын хоныс? Хӕст нӕма. Цы дын нӕ фаг кӕны? Аха. Уымӕ дӕ цы фӕндид, зӕгъӕм, уыцы хъуыддаджы аивын? Сылгоймагӕн хъуамӕ йӕ фарсмӕ уа тынг бирӕ чысыл сывӕллӕттӕ. Ирон сылгоймаг уымӕй фидауы, фӕлӕ мӕм бынтондӕр мӕ рӕстӕг нӕ вӕййы. Ӕнӕуый та дӕ фӕндид йе стыр бинонтӕ, афтӕ зӕгъыс, бирӕ сывӕллӕттӕ, стыр бинонтӕ, мӕнӕ раздӕр куыд уыди, афтӕ. Уымӕй хуыздӕр ис. Уарзыс? О. Уӕддӕр адӕймаг йӕхицӕн фӕндтӕ февӕры, бӕллицтӕ, фӕндтӕ Хуыцаумӕ сты, фӕлӕ ӕр куы рбадыс афтӕ иунӕгӕй, уӕд дӕ цотӕй цы фӕндид? Цал? Фонджӕ къаддӕр нӕ. Афтӕ дӕ фӕндид? Чызджытӕ, лӕппутӕ? Фылдӕр лӕппутӕ. Цӕмӕн афтӕ? Ома, мыггаджы фарн дарддӕр хӕссой, ӕви, дӕр, ӕви дын фидар цӕджындз уой дӕхицӕн ныфс? Мыггаджы фарн ирӕттӕ фылдӕр хъуамӕ кӕной. Чызджытӕ та ирон ӕгъдау дарддӕр хӕссынц. Хорз. Ерма ахӕм фарста. Цал хатты дӕ фенын, уал хатты мӕ бафӕрсын фӕндыди, фӕлӕ мын ер ахӕм фадат фӕцис. Хъуыстгонд, зындгонд, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зӕгъыс, фылдӕр хатт рӕстӕг дӕр нӕ вӕййы. Куыд дын рауайы афтӕ аив уӕвын кӕддӕриддӕр? Дӕхимӕ базилын, дӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарын, ома дзыкку йӕ уӕлӕдарӕсӕй, кондӕй. Уый зын хъуыддаг у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Но диссагӕй мӕхил афтӕ дӕр нӕ тыхсын. Мӕнерин фӕндагӕр ӕмруадтӕн. Мӕ вӕхтӕгӕй федтат, мӕ чемоданимӕ мӕм студимӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ сӕрхъынтӕм налахст кодтат. Гыццыл мӕ мӕхимӕ базылдтӕн, мӕнӕ разы бадын. Ома, дӕхимӕ иуӕй-иу зарӕггӕнджытӕ куыд вӕййынц, дӕхимӕ афтӕ тынг нӕ зилыс, нӕ? Ныртӕккӕ тынг парахат косметолог, теттӕ. Ирон сылгоймаг алыхатт дӕр рӕсугъд сылгоймаг уыди, мӕ раздӕр махӕн нӕ фыдӕлтӕн косметологтӕ нӕ уыдис. Мӕ ирон сылгоймагӕн алыхатт дӕр ӕрдзӕй рӕсугъд сылгоймаг у, косметологтӕм кусӕм, ӕддаг схызӕн хъуымӕ уа. Салонты дӕр арӕх уазӕг нӕ дӕ, нӕ уыды? Куыннӕ вӕййын. Куы бахъӕуа, уӕд. Куы бахъӕуа, уӕд, фӕлӕ Ердӕм кӕсын ӕмӕ мӕ фарста ме взаджы кӕрон. Дӕ мады хуызӕн дӕ? Хуызӕй? Нӕ. Нӕ? Мӕ фыд. Фыды? Мӕ мады хызӕ рӕсугъд нымодӕн. Рӕсугъддзинады кой ракодта ӕмӕ дӕу мӕн бафарстон, цӕмӕдӕр мӕм фӕкаст ӕмӕ дӕ мады хуызӕн дӕ. Мӕ мад афтӕ афтӕ-иу дзырдта, мӕ фыд, мӕ фыд мӕ мӕ мад алыхатт дӕр-иу дзырдтой, кӕстӕр чызг, дам, мӕ хызӕн у, кӕстӕр дӕн хӕдзары, фӕлӕ мӕ хистӕр хо у мадынгӕс, уый цъӕхсаст у, ӕз дӕн цъӕхсаст. Дыууӕ чызджы стут? О, мӕ хистӕр ӕфсымӕр. Уыдон та цы куыст кӕнынц, цӕуыл хӕст сты? Мӕ хо у йӕхигъӕдӕй фӕси Москвайы аспирантура, РНС-и директор Мосводоканала. Аспирантура фӕси, микробиолог, архайы йӕхиуыл. Ме фсымӕрӕн дӕр ис стыр зонды хицау, фӕлӕ абон Ирыстоны йӕхи бон нӕу ссарын. Тынг ӕгъдауджын, ӕфсӕрмызӕст. Тынг патриот, тынг уарзы Ирыстон, ӕгъдауджын. Афтӕ нӕ иу историк. Ома дзы культурӕмӕ дӕу йеддӕмӕ йӕ фӕндаг ничи акодта, нӕ? Нӕ. Мӕ мады хо стыр адӕймаг уыди, уыди журналисткӕ мӕ мады хо дӕр. Уыдон диссаджы хотӕ уыдысты мӕ мад мӕ мады хо. Фӕлӕ мӕ мады мӕ дядя, мӕ хӕстӕг, мӕ мады хойы лӕг та уыди стыр зындгонд фыссӕг Ирыстоны. Ӕмӕ ӕз ахӕм хӕдзары бинонты хсӕн схъомыл дӕн. Ӕмӕ уарзын ирон поэзи дӕр, ирон ӕмзӕвгӕтӕ дӕр, ирон прозӕ, радзырдтӕ, детективтӕ, трилогитӕ. Уый тыххӕй мӕм ис ахӕм хӕстӕг дядя, хуынди Хасырты Сергий. Кӕд дӕ фехъуыстат, тревога ныффыста. Мӕ уарзон чингуытӕй иу. О, мӕ мын ис ахӕм зарӕг дӕр ирон романс, кӕсын, куы ныффыстон ныхӕстӕ текст. Зӕрдӕ, зӕрдӕ бабынӕй ды уастан, алы хатт дӕр мӕ репертуары вӕййы, афтӕ мын зырдта. Ашы зарӕг дӕ фыццаг хатт зарыди Белоунова Долорес, мӕрдты рухсаг мӕ уарзон зарӕггӕнджытӕй иу. Мӕн Долорес афтӕ зырдта, Долорес Николаевна афтӕ мын зырдта, ашы зарӕг, дам, тӕххызӕн ничи азарджени. Мӕн нотатӕ мӕ къухы фӕсагътаид, ма ахуыр кодтон нӕ музыкалон училище ӕмӕ загътон, ай куыд зын зарӕн уыдзӕн, стӕй азарон фӕстӕдӕр. Мӕ И мӕ уарзон зарӕг романс кӕсы кӕмфӕнды ма уон Италия, Варшава, Венгрия, кӕсы бӕсты ма уон, алы хатт дӕр уыцы зарӕг вӕййын байдам мӕ зӕрдӕ, алы хатт дӕр акӕнын ирон азарын сценӕйыл. Ер афтӕ загътай, мӕ ныфс нӕ бахастон. Ер ныртӕккӕ цы кары мӕ дуджы дӕ, ис ахӕм уацмыс дӕ ныфс кӕмӕ нӕма хӕссыс? Азарынмӕ. Ома йӕ рӕстӕг нӕма рцыди, гыццыл фӕстӕдӕр, нырма уыйонгты нӕ бахӕццӕ дӕн. Ис. Ис. Сусӕг у? Нӕу, нӕу сусӕг. Уый у опера Норма. Беллини. Афтӕ мӕм кӕсы тынг рӕсугъд музыкӕ у, тынг. Фӕлӕ афтӕ кӕсы, хъуамӕ уӕлӕнгӕйтты зарай, фӕлӕ уым и саг трагеди, драма. Хъӕлӕсывӕд дӕр хъуамӕ уа тынг фидар. Мӕ драма хъуамӕ тынг зарай, фӕлмӕн зардӕй кӕнай, фӕлмӕн. Фидар, фӕлӕ фӕлмӕн, нӕ? О, фидар, фӕлӕ фӕлмӕн зард. Йӕ адӕймаг цыфӕнды куыстыл хӕст куы уа ӕмӕ йӕ къухы цыдӕртӕ куы бафты, уӕддӕр йӕ размӕ вӕры ног нысантӕ ӕмӕ йӕ фӕнды кӕйдӕр хуызӕн хорз уӕвын. Йӕ дӕхицӕн дӕнцӕгыл кӕй нымайыс, кӕй хуызӕн дӕ фӕндид суӕвын? Зарӕггӕнджытӕ? Царды дӕр ӕмӕ зарӕггӕнджыты дӕр, о. Сӕрды дӕр кӕй хуызӕн уон. Тынг сыди мӕ зӕрдӕмӕ Маргарит Тэтчер. Уый дӕр та фидар сылгоймаг кӕй дӕ, уый тыххӕй. О, мӕнӕ Елизавета, паддзах Елизавета, Елизавета кӕсы куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕвынч фидар зондджын сылгоймӕгтӕ ӕмӕ хъаруджын, ӕгъдауджын. Ирын афтӕмӕ никӕй хуызӕн нӕ фӕнды, фӕлӕ мӕ зарӕггӕнджытӕй тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕ Джесси Норман, Гена Димитрова, ӕвӕццӕгӕн уыдонмӕ тынг хъуыстон ӕмӕ кӕмдӕр мӕнӕ мӕ Джаконда куы арызтон, куы зарыдтӕн, уӕд мӕн кӕмдӕр музык критиктӕ афтӕ фыстой оперон критиктӕ, ӕмӕ Джаконда дам у Гена Димитровайы хуызӕн йӕ зард. Во. Мӕ хуызӕн зарӕггӕнӕг мӕ мӕ кӕй барст, уый тыххӕй мӕнӕн уыди стыр стыр ӕнтыст. Ӕхсызгон. Ӕхсызгон, хо. Ага, Йе ргыццыл ӕвӕццӕгӕн худӕджы фарста дӕр фӕзындзӕн кӕнӕ мӕ кӕмӕ куыд, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм ныхас ныффидар, ома оперон зарӕггӕнджытӕ вӕййынц тыппырдӕр, афтӕ сӕ цармыдзаг. Кӕддӕр ма Казарновская дӕр дзырдта йӕ интервьюйы, ома йӕхиуыл хӕцы ӕмӕ цӕмӕй йе нӕмкусджыты хуызӕн. Ма. Уӕлдай килотӕ ма райса, зӕгъгӕ. Йе рдӕуон куыд ӕнтысы уый? Ды дӕр исты диетӕйыл бадыс, кӕнӕ спортӕй архайыс? Ӕви дӕхӕдӕг афтӕ дӕ? Мӕхӕдӕг афтӕ дӕн. Бирӕ нӕ уарзын хӕдзары бадын, дивантыл фынӕй кӕнын, улӕфын, ӕз уарзын змӕлын. Мӕ улӕфт у театры. Фӕнды мӕ исты спектакльмӕ бакӕсын, искуыдӕм исты оперӕмӕ бакӕсын мӕхӕдӕг дӕр. Ӕз хуыйнын улӕфт. Диваныл та хсӕв та нын ис рӕстӕг бафынӕй кӕнын, фӕлӕ удгос адӕймаг змӕлгӕ хъуамӕ кӕна. Ӕнӕуый та йе цӕмӕн афтӕ рауайы, уымӕн цалдӕр фарс дзуаппы раттӕн ис, ома оперон зарӕггӕнджытӕ цӕгӕйдӕр гыццыл хӕрзхуызгонд цӕмӕ вӕййынц. Афтӕ сӕм фӕкӕсы оперон зарӕггӕнджытӕм. Мӕнӕ афтӕ уӕлдай гӕпп куы кӕнон, уӕд тынг хурмаг суыдзынӕн, мӕ бон не суыдзӕн фӕллаг нота сисын. Уый цӕгӕй зӕгъыс афтӕ? Хорз, бауырныдта нӕ. Фӕлӕ Нӕ афтӕ концертты спектакльты фӕстӕ оперон зарӕггӕнӕг афтӕ стыр калоритӕ бахарз кӕнӕм, уӕддӕр минус 3-5 килограмм раппарын байдайы репетициты фӕстӕ, спектакльты фӕстӕ. Ӕмӕ калорийный хӕринаг хъуамӕ хӕрой, хӕрой, хӕрой. В основном белок. Цӕмӕй афтӕ тых уа зарды рӕстӕджы. Бирӕ тых ххуыс кӕнӕм, иу стыр спорт. О, йӕ рӕстӕджы Дмитрий Хворостовский дӕр йӕ интервьютӕй иуы загъта, ома репетицитӕ дӕр, уӕлдайдӕр та концерты цалдӕр хисӕрфӕны донласт вӕййынц. Афтӕ хид кӕнынц артисттӕ ӕмӕ зын куыст у. Йе рдӕбон улӕфты тыххӕй загътай, фӕлӕ та мӕм иу фарста фӕзынди. Чиныг кӕсын дӕр уарзыс? Ӕнӕуи дӕ фӕллад змӕлгӕйӕ ӕрвитыс. Ӕмӕ уӕд дӕ уарзон чингуытӕ та куыд фӕкӕсыс? Чиныг уарзын фӕрсӕм паркы искӕ Сабыр ран. Сабыр ран. Мӕ мӕ уарзондӕр чиныг у «Степной волк» Гессе. Арф чиныг у уый дӕр, арф хъуыдыимӕ. Ер нӕ программӕ гыццыл кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны сабыргай ӕмӕ хатдзӕгтӕгӕнгӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг йӕ царды кӕмӕйдӕр бузныг вӕййы. Ды Амага Готти кӕй сты, уый тыххӕй кӕмӕй бузныг дӕ? Бузныг дӕн мӕ мад мӕ фыдӕн, мӕ хиуӕттӕн, мӕ кӕсы мын тынг тынг мын дзырдтой ды хъуамӕ суай зарӕггӕнӕг оперон мӕ хо, мӕ Азау хуыйны мӕ хо. Уый тынг фӕндыдис дӕхи здам дӕуӕнӕн, дӕуӕй дӕм хорз зарӕггӕнӕг Рошӕуджини. Махуыргӕнӕг. Абон бирӕ хорз адӕм мӕ фарсмӕ не сты. Мӕ мӕнӕ алыхатт дӕр афтӕ кӕсы, тынг мын нӕ фаг кӕнынц. Уый махуыргӕнӕг Хестанты Нелли. Уый тынг уырныдта, йӕ алы ученик студентмӕ дӕр уый афтӕ сӕстӕ касти. Мӕм афтӕ касти, ахӕм адӕймаг адӕймаг афтӕ студент ӕрбацыдис хуымӕтӕг, зарын дӕр мӕнӕ мӕнмӕ нӕ кодта. Мӕ мын загъта, мӕнӕ лӕппу, мӕнӕ стыр зарӕггӕнӕг Суджини. Мӕ мӕнӕй дӕр стыр ныфс дардта, мӕ мын ныфс мын уыди. Мӕ ныфс куы ӕрсыдтӕн Цӕгат Ирыстонмӕ, ӕди фыццаг уымӕ баудтӕн. Уыдис бирӕ зындгонд оперон стъалутӕ схъомыл кодта, балӕвар кодта Мариинский театрӕн дӕр, Большой театрӕн дӕр, нӕхи музыкалон театрӕн дӕр. Фӕсарӕнты зарынц йӕ хуыздӕр студенттӕ. Ӕмӕ мӕ Хестанты Нелиан йӕ ном никуы уыди рох. Никуы. Ис ахӕм адӕймаг, ӕмӕ Гаготти, Гототы Иринӕ. Нӕ? Цӕмӕ бӕллы? Цы йӕ фӕнды? Йӕхицӕн йӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Арӕхдӕр сӕмӕ сӕуын ардӕм. Макуал журон мӕ зӕрдӕмӕ фӕриссын кодтой. Фӕлӕ журон баххуыс мын кодтой стыр адӕм. Ахӕм проекты мын баххуыс кодтой, мын фӕкастысты сывӕллӕттӕм. Уый тыххӕй мӕ алхатт дӕр мӕ фарсмӕ вӕййы кӕм сидзӕр сывӕллон, кӕм курдиатджын сывӕллон, фӕлӕ сидзӕр дӕр, фӕлӕ кӕмӕн мад мӕ фыд. Ахӕм политикон нын хъуамӕ уаид, цӕмӕй молодежный политика хуыйны, ӕви цӕмӕй мах фӕсивӕд размӕ кӕнӕм, цӕмӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд хъӕлдзӕгдӕр уой, дымгӕ мал кӕной, нозгӕ ма кӕной, цӕмӕй исты бӕллицтӕ сын уа ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕной. Мӕ сын и бӕллицтӕ ис сын, махӕн тынг хорз фӕсивӕд и. Ӕз Мӕскуыйы бирӕ архайын, бирӕ фембӕлӕм. Мӕнӕй бирӕ кӕстӕр дӕр сты, фӕлӕ ӕз семӕ фембӕлын байдам, фӕныхӕстӕ кӕнӕм. Мӕнӕн ис сыгъзӕрин фӕсивӕд. Мӕ тынг курын нӕ хистӕрты, мӕн радтой уыцы фадат семӕ размӕ дӕр ссӕуӕм. Ер дӕхицӕн та, дӕхи удӕн? Мӕхи удӕн уый дӕр уыдзӕни стыр ӕххуыс, цӕмӕй мӕ фӕнды цы алхатт зӕгъын, кӕд мӕ хуыдтой Вагнеры Вагнер опер Вагнеровская певица оперная, цӕмӕй Иу ме стыр бӕллиц, цӕмӕй Мариинский театры ӕз Вагнеры азарон, хай ме стыр бӕллиц. Стӕй Задалески нанай. Задалески нана дӕр. О. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын уыди демӕ фембӕлын, демӕ аныхас кӕнын. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй ӕргом ӕмӕ зӕрдиагӕй дзырдтай, ӕмӕ мын уый уӕлдай ӕхсызгон у. Де нкъарӕнтӕ не мбӕхстай, ӕмӕ-иу хатгай нӕ дыууӕтӕн дӕр сӕ цӕстӕ, нӕ цӕстӕ доны разылдысты. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, у ӕргомдзинады ӕвдисӕн, ӕмӕ кӕй ницы сусӕг кӕныс, уый. Уый тыххӕй дын стыр бузныг. Бузныг уын. Нӕ программӕйы кӕрон та мах нӕ уазджытӕн кӕнӕм гыццыл, хӕрзгыццыл, фӕлӕ зӕрдиаг лӕвӕрттӕ. Программӕ хины цы сусӕг кӕныс? Ӕмӕ кӕд ӕмӕ дуарыл ӕрбахизынц иууылдӕр уазджытӕ, уӕд зӕрдӕйы дуӕрттӕ та байгом кӕнӕн ис дӕгъӕлӕй. Дӕгъӕл дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ ацы дзаума мӕнмӕ гӕсгӕ диссаджы схонӕн дӕр ис. Иуӕй дзы байгом кӕнӕн ис, иннӕмӕй сыхгӕнӕн. Иуӕй фӕндаг ссарын, иннӕмӕй та гыццыл бауромын. Ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы, стӕй не сфӕлдыстадон къордтӕн дӕр се ппӕтӕн дӕр, цӕмӕй дӕ фӕндӕгтӕ уой лӕгъз, цӕмӕй дӕ бӕллицтӕ сӕххӕст уой, цӕмӕй дӕ дӕ размӕ цы хгӕд дуӕрттӕ уой, уыдон дӕ бон уа ацы гуыдырӕй дӕгъӕлӕй байгом кӕнын, цӕмӕй цы рӕсугъд фидӕн уыныс дӕхицӕн, Ирыстонӕн ӕмӕ дӕ фарсмӕ чи ис, уыдонӕн, цӕмӕй ацы дӕгъӕлы руаджы дын дӕ фӕндтӕ ӕнцондӕрӕй дӕ къухы фтой. Дӕхицӕн та, чи зоны, дӕм фӕхъыг кӕсдзӕн, фӕлӕ фӕрсгӕ дӕр дӕ акодтон, сылгоймаджы амондӕй хайджын дӕ, зӕгъгӕ, ӕви нӕ. Емӕ дын ацы дӕгъӕл амондхӕссӕг фӕуӕд, цӕмӕй цы нысан скодтай дӕхицӕн, уый дӕ къухы бафта. Стӕй ма дзы иу миниуӕг бауагътам мах. Ацы дӕгъӕл йӕхимӕ чи дара, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц рог, ӕнцон, ӕнӕфыдбылыз ӕмӕ лӕгъз. Ӕмӕ дын ӕй зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм. Нӕ хъоджын, нӕ тагъд кодтон ардӕм. Ӕппындӕр. Бузныг. Стыр бузныг, Амага. Ӕхсызгон мын уыди, иу хатт ма йӕ зӕгъын, ӕхсызгон мын уыди демӕ аныхас кӕнын. Уӕлдай бузныг дӕн, рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, зонын ӕй, тынг ӕнӕвдӕлон дӕ, фӕлӕ уӕддӕр дӕхи нӕ бамбӕхстай, ӕрбацыдтӕ, аныхас кодтай немӕ, ӕмӕ дын бузныг. Сымахӕн бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Махӕн зӕрдиаг ныхас кӕй фӕкодтам, ӕндӕр фӕхуыдтӕн ӕз телевиденийы, мӕнӕ кӕй кӕй мӕ хъӕуы жопытӕн фарстытӕн жоп дӕттын, афтӕ тынг ӕхсызгон мын уыдис. Тысмӕ мӕнӕ ме стыр зӕрдӕ хӕлар ӕмбалимӕ ныхас кӕнын, афтӕ мын фӕндыдис мӕ зӕрдӕ бакӕнын. Тынг ӕхсызгон мын у и с большим удовольствием. Бузныг дӕуӕн дӕр. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕ студийы уазӕг уыди республикӕйы, Уӕрӕсейы, дунейы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Амага Готти. Махӕн та у Гототы Иринӕ.